מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת חגיגה, דף כ"ב עמוד א'. לאמיר נעמען די זעקסטע שורה פון אויבן, אבער מ'טאר נעמען די גמרא מיט א שטיקל הקדמה. די משנה האט אנגעהויבן צו זאגן חומר בקודש מבתרומה. קודש האט 11 חומרות מער ווי תרומה. און די ערשטע חומרא איז געווען, גיין טובל'ען א כלי בתוך כלי. א מענטש האט לאמיר זאגן צוויי טעפ, ער וויל גיין אין מקווה, און איך וויל עס טובל'ען צוזאמען, אין איין שאס זאל איך אלעס אריינלייגן אין מקווה. זאגט מיר די משנה, אז דו ווילסט שפעטער נוצן דעם כלי פאר תרומה, געזונטהייט קענסט עס מאכן. דו ווילסט עס נוצן פאר קודש, נא, זאלסטו וויסן מען מעג עס נישט מאכן. און רש"י איז שוין מסביר, מען רעדט דא פון ביידע כלים וואס זענען טמא. די כלי אינדרויסן איז טמא, די כלי אינעווייניג איז טמא. פאר קודש מעגסטו עס נישט מאכן, פאר תרומה מעג איך עס יא מאכן. איז געקומען רבי אילא, און רבי אילא האט מסביר געווען, וואס איז די פראבלעם דא? זאגט ער זייער פשוט, די שאלה איז א חציצה שאלה, ווען איך האב איין טאפ וואס ליגט אינעם צווייטן, זיי רירן זיך אן פון אונטן, קען זיין די וואסער וועט נישט אנקומען דארטן, און אויב אזוי א מינוט האסטו א פראבלעם, ס'וועט נישט ווערן גע'טובל'ט געהעריג. און פאר דעם זאגט די משנה, פאר תרומה איז דאס okay, פאר קודש נישט. און די גמרא וועט שוין שפעטער מסביר זיין איין מינוט, אז ס'איז א פראבלעם, פארוואס נישט קיין פראבלעם פאר תרומה אויכעט נישט. לאמיר לאזן פאר די סוף פון די גמרא. יעצט איז געקומען רבא, רבא זאגט אונז ניין, דאס זאל זיין א פראבלעם פון חציצה? קען נישט זיין. ווייל אויב אזוי קומט אויס די משנה רעדט פון צוויי פעלער, די ערשטע פאל מיט די פיפטע פאל, און ביידע האבן א שאלה פון חציצה. און פאר דעם זאגט רבא ניין, זאלסטו וויסן די קלער דא איז א צווייטע זאך אינגאנצן. די פראבלעם איז ווען איך זאל גיין טובל'ן א כלי בתוך כלי, קען איך אנקומען צו גיין טובל'ן א צווייטע סארט כלי אין א צווייטע כלי. און ער זאגט אזוי, לאמיר זאגן א מענטש האט א פלאש, און אינעווייניג לייגט ער אריין קליינע נאדלעך. יעצט וויל ער גיין אין מקווה און ער זאגט קוק אהער, אזוי ווי צוויי טעפ קען איך גיין טובל'ן, קען איך דאס אויך גיין טובל'ן. נאר די שאלה דא איז, ווען איך קום צו מיין מקווה, און איך פיל אן מיין פלאש פול מיט וואסער, די נאדלעך ווערן נאס, אבער זענען זיי געווען אין א מקווה וואסער, אדער זענען זיי געווען אין וואסער וואס ליגט אין א פלאש? און אויף דעם האבן מיר דאך שוין געלערנט, ווען ס'קומט צו א מקווה, כדי צו מחבר זיין צוויי וואסערן, צוויי מקוואות צוזאמען, מוז איך מאכן השקה, דאס הייסט איך מוז connect ן די צוויי וואסערן, דורך דעם וואס איך מאך א לאך, און יעצט איך האב זיי connected, הייסט עס איין גרויסע וואסער. האבן מיר שוין מסביר געווען ווי גרויס דארף זיין די לאך, האט די גמרא געזאגט כשפופרת הנוד. אזוי א סארט פלאש וואס זיי האבן געהאט אין די אלטע צייטן, וואס איז געמאכט פון לעדער, פון עור, און פון דעם האט מען געטרינקן, די עפענונג איז געווען עפעס א געוויסע size, וואס די חזון איש זאגט דאס איז פינף סענטימעטערס, מוז איך האבן אזא סארט לאך, כדי צו זאגן אה, די צוויי וואסערן רירן זיך אן, ס'איז איין גרויסע מקווה, און פאר דעם אפילו די וואסער וואס ליגט אינעווייניג אינעם פלאש, איז אויכעט מקווה וואסער, ס'איז מחובר צו די מקווה. און פאר דעם זאגט רבא, אז איך וועל דיר לאזן גיין נעמען א טאפ, גיין טובל'ען א טאפ אין א טאפ, אין הכי נמי דא אוואדע, די וואסער גייט איבעראל אנקומען, און חציצה שאלה איז נישט דא. נאר מארגן וועסטו גיין נעמען אבער דיין פלאש, אינעווייניג איז זיין די קליינע נאדלעך, און זאגן איין מינוט, כלי בתוך כלי, אה, ס'נישט קיין שום פראבלעם. און דו וועסט נישט כאפן דא איז יא א פראבלעם, ווייל די עפענונג פון דיין פלאש איז דאך ווייניגער ווי שפופרת הנוד, קומט דאך אויס די וואסער וואס ליגט דא אינעווייניג איז נישט מחובר צו די מקווה וואסער, האסט נישט געטובל'ט דיינע נאדלעך אין א מקווה. און פאר דעם זאגט רבא זאלסטו וויסן, דאס זאגט די משנה, כלפי קודש איז דאס א פראבלעם, כלפי תרומה איז דאס נישט קיין גזירה. און אויף דעם ווארט מיר זעהן איין מינוט, פארוואס בין איך מחלק צווישן קודש מיט תרומה? אבער דערווייל האבן מיר דא א מחלוקת צווישן רבי אילא מיט רבא, איז די שאלה א חציצה שאלה, איז די שאלה א גזירה וועגן שפופרת הנוד? און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, מאי איכא בין דרבא לדרבי אילא? וואס איז דא דער חילוק צווישן רבא מיט רבי אילא? און תוס' זאגט שוין איין מינוט ס'איז דא א פשוט'ע חילוק, לגבי דעם כלי פון דרויסן, און פאר דעם זאגט תוס' ניין, די שאלה איז נאר דעם אינעווייניגסטע כלי פון אינעווייניג, דארטן וויל איך זען איז דא א חילוק צווישן ביידע צו נישט, ווייל סוף כל סוף, סיי לפי רבא, סיי לפי רבי אילא, זיי זאגן ס'איז דא א פראבלעם דא, פרעגט די גמרא, מאי איכא בין דרבא לדרבי אילא? זאגט די גמרא, אוודאי דא א חילוק, איכא בינייהו סל וגרגותני שמילאן כלים והטבילן. א מענטש קומט צו א מקווה מיט א גרויסע קארב, און אין דעם לייגט ער יעצט אריין כלים, און אזוי וויל ער גיין טובל'ן זיינע זאכן. דאס איז דאך א פאל פון כלי בתוך כלי. זאלסטו וויסן, דא מאכט זיך יעצט א חילוק, כלפי די cutlery לאמיר זאגן וואס ליגט דא אינעווייניג, צו ס'איז יא געטובל'ט צו ס'איז נישט געטובל'ט. עס די גמרא דערמאנט דא אויכעט גרגותני. גרגותני איז געווען אזא כלי וואס מ'האט גענוצט ווען מ'האט געמאכט וויין, פון איין זייט האט מען געפרעסט די טרויבן, יעצט פארט עס אריין צו א אנדערע פלאץ וואס דארטן האלט מען אויף דעם גאנצן וויין, יעצט כדי די שטיקלעך זאלן נישט אריינקומען, האט מען געלייגט אזא כלי, דאס כאפט אויף די שמוץ, און ס'פארט אדורך. און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, די חילוק יעצט צווישן רבא מיט רבי אילא איז, סל וגרגותני שמילאן כלים והטבילן. און די גמרא שמועסט עס אויס. למאן דאמר משום חציצה. אויב מיין פראבלעם איז ווי רבי אילעא האט אונז געזאגט, איך האב א שאלה פון חציצה, אויב אזוי איכא, אוודאי אין דעם פאל האסטו די זעלבע פראבלעם, איך גיי דא טובל'ן א כלי בתוך כלי, ס'רירט אן די ערד פון דעם, רירן זיי זיך אן, האב איך א שאלה פון חציצה. און אויב אזוי וועט רבי אילעא זאגן ניין ס'איז אסור. מה שאין כן למאן דאמר משום גזירה שמא יטביל מחטין וצינוריות בכלי שאין בפיו כשפופרת הנוד, ווען א מענטש זאל גיין טובל'ן זיינע זאכן האב איך מורא איין מינוט דאס צוקומען צו גיין טובל'ן כלי בתוך כלי אין א כלי וואס איז נישט גרויס ווי א שפופרת הנוד. אויף דעם זאלסטו וויסן, סל וגרגיסנא שאין בפיהן כשפופרת הנוד ליכא. די סארט כלים, ווי למשל די סל, די גרגיסנא, איז אייביג גרעסער ווי כשפופרת הנוד. און אויב אזוי קומט אויס די וואסער ווען איך גיי עס טובל'ן איז אייביג מקווה וואסער. און אויב אזוי האב איך נישט קיין שום פראבלעם צו גיין טובל'ן אויף אזאן אופן. איי די פלאש? ניין, דאס איז א קעטעגארי פאר זיך אליינס. ווען א מענטש גייט מיט א סל, מיט א גרגיסנא, ער פארשטייט דאס זענען גרויסע כלים, ס'איז אייביג גרויס, ס'איז קיינמאל נישט קליין, ס'איז קיינמאל נישט די עפענונג ווייניג ווי א שפופרת הנוד. און פאר דעם ווייס איך, אזא כלי מעג איך, כ'וועל נישט צוקומען צו נעמען א אנדערע כלי. און פאר דעם וועט רבא זאגן, אז דו וועסט גיין טובל'ן מיט אזא סארט כלי, געזונטהייט קענסט עס גיין טובל'ן. יעצט אויך קען מען דא באמערקן, הגם די אלע כלים לאזן אדורך וואסער, ביסט גערעכט טאקע ס'לאזט אדורך וואסער, אבער דאס אליינס וואלט נישט געווען קיין שום היתר נישט. פארוואס ווייל די לעכלעך זענען נאך צו קליין, און פאר דעם די היתר דא איז וויבאלד די עפענונג איז אייביג גרויס און איך לייג די גאנצע זאך אריין אין מקווה האב איך נישט וואס מורא צו האבן, איז לפי רבא מעג איך עס טון, לפי רבי אילעא וועט עס זיין אסור. נאר זאגט די גמרא ואזדא רבא לטעמיה, דאס שטימט טאקע מיט רבא'ס טעם, ווי רבא זאגט אונז דאמר רבא, סל וגרגיסנא שמילאן כלים והטבילן, א מענטש האט גענומען א סל צו א גרגיסנא און האט זי יעצט גע'טובל'ט, זאלסטו וויסן טהורין איז דאס טהור, און נישט נאר ס'איז סתם טהור פאר תרומה, אפילו פאר קודש. דא איז נישט דא קיין פראבלעם פון א גזירה, ס'איז צו גרויסע כלים, יעדער איינער ווייסט, און פאר דעם זאלסטו וויסן, אפילו וועסט עס שפעטער נוצן פאר קודש, אוודאי מעג איך דאס טון. און זאגט ער ווייטער, און מקווה שחלקה בסל וגרגיסנא. אז מען רעדט שוין פון דעם, לאמיר רעדן פון א מענטש וואס האט א מקווה, און די מקווה איז פונקטליך ארבעים סאה. יעצט נעמט ער א גרגיסנא, ער נעמט א סל, און ער צוטיילט זיין מקווה אין צוויי, פון איין זייט האב איך צוואנציג פון די אנדערע זייט האב איך צוואנציג. יעצט וויל ער זיך גיין טובל'ן. קלערט ער דורך איין מינוט. ס'איז דא דא ארבעים סאה אין די מקווה. איך ווייס איך האב דא אריינגעלייגט עפעס אינמיטן, אבער ס'לאזט דאך אדורך וואסער. און אויף דעם זאגט ער ניין זאלסטו וויסן הטובל שם לא עלתה לו טבילה. די טבילה העט דיך נישט העלפן. וויבאלד די לעכעלעך זענען צו קליין, לאזט עס טאקע דורך וואסער, אבער דאס הייסט נישט די צוויי מקוואות זענען מחובר. און אויב אזוי זאלסטו וויסן די טבילה וואס דו מאכסט דארטן איז נישט גוט. און איך וועל דיר נאך אויפווייזן, ווייל וואס איז די מקור פון דעם וואסער? פון וואו קומט די וואסער? פון עפעס א מעיין וואס איז אונטן. און די קליינע לעכלעך אין די ערד לאזן אדורך דא וואסער, און פאר דעם האב איך דא וואסער. און אויף דעם זאגט ער דהא ארעא כולא חלחולי מחלחלא, ס'איז דאך דא דארטן פול מיט קליינע לעכעלעך, און נאך אלץ איז בעינן דאיכא מ' סאה במקום אחד. קענסטו דאך טענה'ן אז ס'איז connected צו א מעיין, די מעיין איז דאך ווייטער connected צו א נהר. אויב אזוי באמת די מקווה איז מחובר צו עפעס א גרעסערע פלאץ, און דורך די קליינע לעכלעך לאמיר זאגן okay, מיין מקווה טאקע נאר 20 סאה, אבער היות ס'איז connected דורך די קליינע לעכלעך צו א גרעסערע פלאץ, זאל עס זיין א כשר'ע מקווה? איך זאג דאס נישט. פארוואס נישט? תירוץ איז ווייל די לעכלעך זענען צו קליין. און וויבאלד די לעכלעך זענען צו קליין זאגט אה, לגבי מחבר זיין דאס העלפט עס נישט. מוז איך ארויסנעמען די מחיצה וואס איך האב דא אריינגעלייגט, און דעמאלס וועט עס זיין צוריק א כשר'ע מקווה. יעצט די גמרא גייט ווייטער און זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, די גאנצע רבא וואס רבא זאגט אונז דא אז א מענטש וואס גייט טובל'ן א כלי בתוך כלי, זאלסטו וויסן, אויב ס'איז צו קליין, זאגט רבא די גאנצע פראבלעם איז, וועסט נעמען א פלאש, וואס די פלאש האט נישט קיין עפענונג פון שפופרת הנוד, קומט דאך אויס אז דו האסט א פראבלעם דא ווען דו גייסט טובל'ן די נאדלעך פון אינעווייניג, און פארדעם איז דאס אסור. יעצט לאמיר אביסל מער קלאר מאכן דעם גאנצן דין, ווען איך זאל נעמען א פלאש און אינעווייניג מיט די נאדלעך זאל עס גיין טובל'ן. און אויף דעם זאגט ער אזוי, והני מילי, ווען האב איך דיר געזאגט צו נעמען א פלאש, עס גיין טובל'ן, און אינעווייניג די נאדלעך זאלן זיין okay, זאלסטו וויסן, אה, ס'איז צו קליין די עפענונג, ס'איז א פראבלעם, ווען איז דאס א פראבלעם? דאס איז נאר בכלי טהור, אויב מיין כלי די פלאש אליינס איז טהור. פון אינעווייניג לייג איך יעצט אריין די נאדלעך. פון אויבן די עפענונג איז א קליינע עפענונג. אויף דעם האט רבא געזאגט זאלסטו וויסן, איין מינוט, דא האסטו א ערנסטע פראבלעם. די וואסער וואס ליגט אינעווייניג אין פלאש איז נישט מחובר צו די מקווה וואסער, טובל איך די וואסער, טובל איך די נאדלעך אין די וואסער וואס ליגט אין א פלאש, און פאר דעם טויגט עס נישט. זאגט דער רבי זאלסטו וויסן, אבל בכלי טמא, אבער אויב די פלאש אליינס איז אויך טמא, דאס הייסט סיי די פלאש איז טמא, סיי די נאדלעך פון אינעווייניג זענען טמא, זאלסטו וויסן מיגו דסלקא טבילה לקולא גופיה דמנא, וויבאלד ווען איך לייג אריין דעם כלי, דעם פלאש אליינס, זי איז דאך טמא, איך לייג עס אריין אין מקווה, זאג איך נישט איינמאל נישט דו קענסט נישט מטהר זיין דיין פלאש ווייל די עפענונג איז צו קליין פון אויבן, אוודאי די פלאש ווערט טהור. ווי רש"י זאגט אונז אזוי ווי ס'איז געווארן טמא גייט די טומאה צוריק ארויס. און פאר דעם זאלסטו וויסן אז די פלאש אליינס קען איך אזוי גיין מטהר זיין, אויב אזוי סלקא הוא נמי לכלים דאית ביה, אויב אזוי ווען ס'קומט צו חולין אדער ס'קומט צו תרומה זאלסטו וויסן, קען איך אויף אזא וועג יא גיין טובל'ן די נאדלעך פון אינעווייניג. אין אנדערע ווערטער, דו האסט געמיינט אז ס'איז אייביג אסור, מיין פלאש איז צו קליין, זאכן וואס ליגן אינעווייניג קענען נישט ווערן גע'טובל'ט. אויף דעם זאגט ער ניין ס'ווענדט זיך צו מיין פלאש אליינס איז טהור צו מיין פלאש אליינס איז טמא. אויב מיין פלאש אליינס איז טהור, נאר איך וויל טובל'ן זאך פון אינעווייניג, זאגט ער ביסט גערעכט, די זאך פון אינעווייניג קען נישט ווערן גע'טובל'ט, ווייל ס'נישט דא קיין מחובר דא צו די מקווה אליינס. אויב אבער די פלאש אליינס דארף האבן א טבילה, און יעצט וואס? כ'האב דאך נישט קיין אנדערע וועג צו עס גיין טובל'ן, און ווי רש"י האט שוין מסביר געווען אזוי ווי איך קען דאס טובל'ן, אויב אזוי זאלסטו וויסן, די זאך וואס ליגן אינעווייניג זאלן אויכעט ווערן געטובל'ט, אבער ווי מ'וועט זען דאס איז נאר פאר תרומה, נאר פאר חולין, פאר קודש וועט דאס נישט העלפן. זאגט דער דתנן, אונז האבן טאקע געלערנט אין א משנה, די משנה זאגט אונז, כלים שמילאן כלים, און דא די ברייתא מאכט נישט, די משנה מאכט נישט קיין חילוק, גרויסע כלים, קליינע כלים, so קען מען דא רעדן פון טעפ אויכעט. והטבילן, און יעצט איז ער געגאנגען טובל'ן, אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, הרי אלו טהורין, זענען זיי טהור. מ'וועט שוין זען, דא רעדט מען פון כלים וואס זיי זענען ביידע טמא, דאס הייסט, לאמיר זאגן איך האב א טאפ, די טאפ אליינס איז טמא, די טאפ פון אינעווייניג איז אויכעט טמא, אויף דעם זאגט מען די משנה זאלסטו וויסן, כלים שמילאן כלים והטבילן, הרי אלו טהורים. און ווייטער, וואס מיינט ס'איז טהור? ווי רש"י זאגט שוין, ס'איז טהור ווען ס'קומט צו תרומה. ווילסט גיין טובל'ען אזוי און שפעטער נוצן דעם טאפ פאר תרומה, ס'איז טהור. פאר חולין ס'איז טהור. פאר קודש ניין. און מ'וועט באלד נאכאמאל זען ווי דאס שטימט מיט אונזערע משנה. און די משנה דא גייט ווייטער ואם לא טבל, מים המעורבים עד שיהיו מעורבים כשפופרת הנוד. ווען מ'זעט דא די ווערטער, וואס זאגט מיר דא די משנה? און פאר דעם פרעגט די גמרא גלייך, איין מינוט, איך פארשטיי נישט א statement וואס דו זאגסט מיר דא. מאי קאמר ואם לא טבל? דו זאגסט אינטערעסאנטע ווערטער, וואס זאגסטו דא? און אויף דעם זאגט די גמרא כ'על מסביר זיין. הכי קאמר, דער צווייטער פאל פון די משנה איז, הכי קאמר, ואם אינו צריך להטבילו, אויב דער טאפ פון אינדרויסן ער איז א טהור'דיגער טאפ, און אים אליינס דארף איך נישט גיין טובל'ן, ומים המעורבין, אבער יעצט לייגסטו עס אריין אין א מקווה, איינס אינעם צווייטן, אויף דעם זאגט ער עד שיהיו מעורבין כשפופרת הנוד, אויב די עפענונג פון אויבן איז אפן מער ווי א שפופרת הנוד, איז די וואסער דאך מחובר צו די מקווה, אויב אזוי זאלסטו וויסן, ווען ס'קומט צו חולין, ווען ס'קומט צו תרומה, קען איך נוצן אזא טאפ, איך קען עס טובל'ען איינס אינעם צווייטן, און ס'איז נישט קיין שום פראבלעם. לאמיר דא אביסל צוזאמשטעלן די גאנצע בילד און קלאר האבן וואס טוט זיך דא. אונזער משנה האט אונז געזאגט, חומר בקודש מבתרומה, שמטבילים כלים בתוך כלים לתרומה אבל לא לקודש. ווילסט טובל'ן א כלי אין א צווייטע כלי, געזונטהייט, פאר תרומה אבער נישט פאר קודש. רש"י האט שוין מסביר געווען מ'רעדט דא פון א כלי וואס ביידע זענען טמא. די כלי פון דרויסן איז טמא, די כלי פון אינעווייניג איז טמא. איז געקומען רבא, האט רבא מסביר געווען פארוואס קען איך דאס נישט טון, וואס איז מיין פראבלעם, נישט חציצה, דאס איז געווען ר' אילעא, איך האלט נישט פון דעם, וואס איז מיין פראבלעם, ס'איז א גזירה, די גזירה איז אפשר ס'איז צוקומען צו א פאל וואו דו עסט עס טובל'ען אין א פלאש וואס האט נישט קיין שפופרת הנוד, און דארטן מעג איך עס נישט טובל'ען אויף אזא סארט אופן, פאר דעם זאלסטו וויסן איז דאס אסור. און פון דעם יעצט לאמיר דאס פארשטיין. דאס הייסט די משנה רעדט דא פונעם טאפ וואס ביידע זענען טמא, און די משנה זאגט ווען עס קומט צו קודש קענסטו עס נישט גיין טובל'ען. אטו דו העסט נעמען די זעלבע מעשה, די פלאש איז טמא, אינעווייניג איז טמא, נאר די פלאש האט נישט קיין עפענונג פון שפופרת הנוד, און דו גייסט עס טובל'ן אזוי. די פראבלעם איז אבער איין מינוט, נישט דא קיין שום איסור. ווען מיין פלאש, ווי מיר האבן יעצט געלערנט, אפילו עס איז ווייניגער ווי שפופרת הנוד, זאל זיין אבער טמא, זאלסטו וויסן קען איך גיין צו א מקווה, איך קען עס טובל'ן, סיי פון דרויסן סיי פון אינעווייניג ביידע וועט ווערן טהור. און וועגן דעם צו זאגן אז די טאפ וואס איז טמא מיט טמא קען איך נישט טובל'ן אטו א פלאש וואס איז טמא מיט טמא, דאס איז נישט אמת, די פלאש וואלט אויך געווארן טהור. נאר די תירוץ איז דארטן איז אויך א גזירה, ווייל אטו דו העסט האבן א פלאש וואס די פלאש אליינס איז טהור, אינעווייניג איז טמא, און יעצט דעמאלס אין אזא פאל האלט יעדער איינער אז אפילו פאר חולין עט נישט העלפן די טבילה פון דעם כלים פון אינעווייניג. און פאר דעם זאגט רבא זאלסטו וויסן, ווען ס'קומט צו קודש, מאך איך אזא גזירה וואס באמת איז א גזירה לגזירה. טמא טמא, אטו א פלאש וואס איז קלענער, די עפענונג איז קליין, אויך איז טמא טמא, אבער באמת איז דאס נישט קיין פראבלעם, אטו א פלאש וואס איז קליין, אבער ס'איז טהור מיט טמא. און פאר דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, די חומרא, דאס גיי איך דיר נאר לייגן ביי קודש, אבער זאלסטו וויסן ווען עס קומט צו תרומה, דארטן בין איך נישט מקפיד אויף דעם. און אויף דעם גייט די גמרא צו פרעגן, איין מינוט, פארוואס טאקע? אויב ס'איז א פראבלעם, זאל זיין די זעלבע פראבלעם ביי קודש און ביי תרומה, אז ס'איז נישט קיין פראבלעם, אויב אזוי לכאורה פאר קודש וואלט עס אויך נישט געדארפט זיין קיין פראבלעם. נאר פאר די גמרא גייט צו צו דעם, זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, והא דרבא ורבי אילעא, די מחלוקת דא וואס איך האב מיט רבא און מיט רבי אילעא, באמת תנאי, דאס איז באמת א מחלוקת תנאים. דתניא אונז האבן געלערנט אזוי, סל וגרגנוסיא שמילאן כלים, ווייטער איך האב דא מיין קארב וואס איך האב אנגעפילט מיט כלים, והטבילן איך האב עס גע'טובל'ט, בין לקודש בין לתרומה טהורין, זאלסטו וויסן סיי פאר קודש סיי פאר תרומה נישט קיין חילוק וואס דו טוסט דערמיט ס'איז טהור. לאמיר קלערן ווי וועם גייט עס? וויל איך דאס לייגן ווי רבי אילעא וואס זיין פראבלעם איז א חציצה, וואס גייט מיך אן ווי גרויס די כלי איז? ס'איז אייביג א פראבלעם. אז ער זאגט מיר דא זאלסטו וויסן ס'איז okay לקודש ולתרומה, פשט איז די שיטה גייט לפי רבא, ווייל ער האט אויך געהאלטן די שאלה איז נאר דא, כ'קען צוקומען צו א קלענערע זאך, אבער די סארט ריזיגע כלים קען איך נישט צוקומען צו דעם פראבלעם, און פאר דעם איז דאס נישט קיין שום שאלה נישט. מה שאין כן אבא שאול אומר, אבא שאול זאגט ניין, לתרומה אבל לא לקודש. לתרומה איז okay אבער לקודש נישט. אה, פארוואס ווייל ער געהאלט ס'איז א שאלה פון חציצה. ביי קודש מוז איך אכטונג געבן, ביי תרומה מוז איך נישט אכטונג געבן. איי עס איז א סל, ס'איז א גרויסע זאך? דאס גייט קיינעם נישט אן. אויב די שאלה איז חציצה, ווי גרויס די כלי זאל נאר זיין איז דא א שאלה פון חציצה. און פון דעם זעה איך באמת די מחלוקת צווישן רבי אילעא מיט רבא, איז באמת דא די מחלוקת וואס אונז האבן דא געהאט אין די ברייתא צווישן תנא קמא מיט אבא שאול. יעצט די גמרא קומט צו צו אונזערע באקאנטע קשיא וואס מ'האט שוין אזוי סאך מאל דערמאנט, אי הכי תרומה נמי. נישט קיין חילוק ווי וועם דו גייסט יעצט, צו עס גיין לפי רבא, עס גיין לפי רבי אילעא, די שאלה איז א זייער פשוט'ע שאלה. אויב האב איך דא א פראבלעם, צו חציצה אדער כשפופרת הנוד, וואס גייט מיך אן? האסט א פראבלעם? וואלט די פראבלעם געדארפט זיין סיי ביי קודש און אויך ביי תרומה. אז ס'איז נישט קיין פראבלעם, ביי קודש לאז איך אויך מאכן. און ווי קומסטו מיר דא מחלק זיין צווישן קודש און תרומה? און פאר דעם פרעגט די גמרא, אי הכי תרומה נמי? און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין. קלער אריין א מינוט, די משנה זאגט אונז דא חומר ביי קודש, נאר ביי קודש אבער נישט ביי תרומה. זאגט אזוי, למאן קאמרינן, צו וועמען רעדט מען דא? זאגט דאך די גמרא, חברים, מען רעדט דא צו א ערליכע איד, ער איז א חבר, ער איז א מענטש וואס וויל, ער איז א מענטש וואס איז אינטערעסירט, א מענטש וואס וויל פארשטיין, וואס וויל אכטונג געבן מער. פאר אזא איד זאג איך, רבי איד, דו ביסט דאך א ערליכער מענטש, דו ביסט א געלערנטער מענטש, ביסט א תלמיד חכם, זאלסטו וויסן, ביי קודש נישט, און ביי תרומה יא. פארוואס? פארוואס ביי תרומה איז יא? אה, ווייל חברים מידע ידע. ווייל ווען ס'קומט צו תרומה ווייסטו אויף אכטונג צו געבן. האסט א שאלה פון חציצה, מאך זיכער דו הייבסט אויף דעם טאפ. האסט א שאלה פון כשפופרת הנוד, מאך זיכער די עפענונג איז גענוג גרויס. ס'איז תרומה, דו ביסט א תלמיד חכם, קען איך דיר זאגן ביי תרומה ביסטו okay, געב אכטונג. נאר פרעגט מיר איין מינוט, אה, איך זאג פאר יענעם, ער איז דאך א ערליכער מענטש, און איך זאג געב אכטונג, אי הכי קודש נמי, ווייסטו וואס, אזוי ווי ביי תרומה געבט אכטונג, וועל איך אים זאגן אויך ביי קודש געב אכטונג, so פארוואס דארף איך ווייטער מחלק זיין צווישן קודש און תרומה? זאגט מיר יא ביסט גערעכט, ער אליינס פאר זיך וועט טאקע אכטונג געבן, נאר חזי ליה עם הארץ ואזל מטביל. דער עם הארץ זעט ווי דער תלמיד חכם גייט טובל'ען קודש, כלי בתוך כלי, זאגט אה, איך האב געזען יענער מאכט עס, גיי איך אויך טובל'ען אזוי. אבער דער תלמיד חכם האט געוואוסט צו מאכן א חילוק א גרויסע כלי מיט א קליינע כלי, יא שפופרת הנוד נישט שפופרת הנוד. דער עם הארץ ווייסט נישט, פארדעם זאג איך תלמיד חכם, אה אה, איך ווייס דו קענסט מחלק זיין, אבער איינער קען דיך צוקומען ער וועט דיך נאכמאכן, און פארדעם האב איך א פראבלעם. זאגט די גמרא שכוח, פיינע תירוץ, אבער תרומה נמי חזי ליה עם הארץ ואזיל מטביל, ביי תרומה האסטו די זעלבע פראבלעם, די עם הארץ וועט שטיין, ער וועט זען תלמיד חכם טובל תרומה כלי אל כלי, ער וועט עס אויכעט נאכמאכן, איז ווייטער, וואס ביסטו מיר מחלק צווישן קודש מיט תרומה? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, אה, איך וועל מסביר זיין, לא מקבלינן מינייהו, ווי וועט אנקומען צום סוף די תרומה, ווי וועט אנקומען די קודש צום סוף? ביי תרומה זאג איך, אה א מינוט, דו ביסט עם הארץ? ניין ניין ניין, איך וויל נישט נעמען פאר דיך. דאס הייסט אזוי, אין אנדערע ווערטער, די תלמיד חכם וועט אכטונג געבן, די עם הארץ וועט צוקוקן, הכי נמי וועט ער צוקוקן. וואס דער פראבלעם איז יעצט, ער וועט דיך טובל'ן אויף א פאלשן וועג, ער וועט מאכן, ער וועט נישט זיכער מאכן ס'נישט דא קיין חציצה, ער וועט נישט זיכער מאכן די כלי האט כשפופרת הנוד, קומט דאך אויס אז די כלי האט א פראבלעם יעצט לייג איך אריין תרומה אין דעם, האב איך דא יעצט א פראבלעם, עס וועט אנקומען צום כהן, די כהן וועט עס עסן. זאג איך ניין, דער חב וועט anyway נישט אננעמען די עם הארצ'ס תרומה, און פאר דעם זאלסטו וויסן, ווי וועט שוין אנקומען דער תרומה אין ערגעץ נישט, אויב אזוי, וואס גייט מיך אן, פיין, האט עס נישט געהעריג גע'טובל'ט, האב איך טאקע דא וואס איז טומאה, אבער איך גיי נישט האנדלען מיט דעם anyways, אויב אזוי האב איך נישט מורא דערפון. פרעגט מיר איין מינוט, אויב וואס הייסט איך נעם נישט אן פונעם יענעם, און פאר דעם האב איך נישט קיין פראבלעם, קודש נמי לא נקבל מינייהו, ווייסט וואס, לאמיר מאכן די זעלבע זאך. תרומה זאגסטו, תלמיד חכם גייט טובל'ן, איי יענער קוקט דיך אן, עט ער טובל'ן טאקע אזוי די עם הארץ. און ווי? די תרומה וועט אנקומען צו א ערליכע מענטש? ניין איך האב נישט מורא עס וועט אנקומען צו א ערליכע מענטש, ווייל מען נעמט נישט אן. מה שאין כן ביי קודש, דא דארף איך יא אכטונג געבן, גיי נישט טובל'ן אזוי תלמיד חכם, ווייל איינער וועט דיך צוקוקן די עם הארץ און ער וועט דיך געבן די קודש. איין מינוט, איז קודש נמי לא נקבל מיניה, נעם עס נישט אן פון אים, און ווייטער לאז אים מאכן וואס דו ווילסט, איך קען, איך וואס איך בין מקפיד, לאמיך יא גיין טובל'ן אויף אזא אופן. זאגט די גמרא ניין, הוה ליה איבה. אויב גיי איך נישט אננעמען זיין קודש, עט דא ווערן א קריגעריי. וואס וועט ער זאגן, וואס דו ווילסט נישט נעמען מיין קודש? איך ברענג דיך דא עפעס פלייש פון א קרבן, דו ווילסט עס נישט נעמען פון מיך? וואס, איך בין עפעס נישט קיין איד? פאר דעם מוז איך אננעמען פון אים. אז איך מוז אננעמען פון אים, מוז איך תלמיד חכם אכטונג געבן, ווייל איך וועל גיין טובל'ן כלי בתוך כלי, די עם הארץ וועט מיר צוקוקן, ער וועט מיר שפעטער ברענגען דעם קודש, אבער באמת די קודש איז דאך טמא, וועל איך האבן א מורא'דיגע פראבלעם. איז פאר דעם זאג איך די קודש גיי נישט טובל'ן אויף אזא סארט אופן. פרעגט די גמרא תרומה נמי הוה ליה איבה, ביי תרומה זאגסטו אים אה כ'נעם נישט דיין תרומה, אה ס'וועט אויך אויסקומען איבה, ווי קענסטו ווייטער מחלק זיין צווישן קודש און תרומה? זאגט די גמרא ניין, ביי תרומה לא איכפת ליה, דאזיל יהיב ליה לכהן עם הארץ חבריה. ווען ס'קומט צו תרומה, די עם הארץ קומט צום תלמיד חכם, איך וויל דיר געבן תרומה. זאגט אים תלמיד חכם, איך וויל נישט, ס'איז okay, איך וויל נישט נעמען דיין תרומה. גייט די עם הארץ צו זיין חבר עם הארץ, א צווייטן כהן, און געבט עס פאר אים, די זאך איז ערלעדיגט, ער בלייבט נישט שטעקן מיט די סחורה. מה שאין כן ביי קודש, פלעגט מען אייביג געבן די קודש נאר צו אזא סארט כהן וואס האט געארבעט אין בית המקדש. קומט דאך אויס אז ס'איז א חבר. און אז די חבר גייט אים זאגן, איך וויל נישט האבן דיין סחורה, איך וויל נישט האבן דיין קודש, וועל איך האבן א מורא'דיגע פראבלעם. און פאר דעם דארט האב איך נישט קיין ברירה איך מוז נעמען זיין קודש, מוז איך אים זאגן אה, איך מוז מאכן זיכער דיין קודש איז טאקע הונדערט פראצענט okay, זאג איך פאר שוין פאר די תלמיד חכם פון פארדעם, דו גיי נישט טובל'ן דיין כלים אויף אזא סארט אופן, כדי יענער זאל דיר נישט צוקומען, כדי צו מאכן זיכער אז זיין קודש איז okay, אז ס'וועט אנקומען צו דיר, עט עס טאקע זיין טהור. פרעגט די גמרא מאן תנא דחייש לאיבה, ווער איז דער תנא וואס האט דא א פראבלעם מיט איבה? מ'וועט זיך צוקריגן, מ'וועט דא מאכן אישוס, ווער איז דאס? זאגט די גמרא רבי יוסי היא, דתניא אמר רבי יוסי מפני מה הכל נאמנים על טהרת יין ושמן, פארוואס יעדער איינער איז באגלייבט, איך זאג יעדער איינעמ'ס וויין איז כשר פאר נסכים, יעדער איינעמ'ס שמן איז כשר פאר מנחות, כל ימות השנה דאס איז א גאנצע יאר, כדי שלא יהא כל אחד ואחד הולך ובונה במה לעצמו ושורף פרה אדומה לעצמו. אויב וועל איך דא מחלק זיין צווישן מענטשן זאגן אה פון דיך נעם איך יא פון דיך נעם איך נישט, אלע מענטשן זאגן אה דו ווילסט נישט מיינס, מוחל טובות, כ'וועל מיך מאכן מיין אייגענע מזבח, כ'וועל מיר מאכן מיין אייגענע פרה אדומה, כ'וועל זיך מטהר זיין אליינס, ס'וועט ווערן אזוי כלל ישראל segregated, איין כת נאך א כת, ס'וועט ווערן אזוי כיתות, דאס וויל איך נישט. און פאר דעם זאג איך דיר ווייסט וואס, דיין וויין וועל איך אננעמען, דיין אויל וועל איך אננעמען א גאנצע יאר. און פאר דעם קומט אויס די גאנצע פראבלעם הייבט זיך אן מיט איבה. וויבאלד איך האב א איבה ווען איך בין נישט מקבל דעם גאנצן פלייש פונעם עם הארץ, זאג איך פאר תלמיד חכם דו גיי נישט טובל'ן אזוי, כדי ווען זיין פלייש קומט אן צום חבר ווייס איך אז ס'איז טהור'דיגע פלייש. אמר רב פפא זאגט רב פפא כמאן מקבלינן האידנא סהדותא מעם הארץ, פשוט מ'רעדט שוין פון דעם, ווער איז היינט, איך נעם אן א עדות פון עם הארץ, אפשר זאגט נישט הונדערט פראצענט דעם אמת, ניין ווייטער, כמאן כרבי יוסי, ווי רבי יוסי זאגט אונז כ'האב א פראבלעם פון איבה, ווען איך זאל נישט אננעמען אים אלס עד, ער זאגן אה דו ווילסט מיר נישט רעדן מיט מיר, דו ווילסט נישט אננעמען מיין עדות, פיין איך מאך מיין אייגענע בתי דינים, ווייטער כלל ישראל ווערן צעטיילט, און פאר דעם זאגט רבי יוסף, נעם נישט, מאך נישט אזעלכע זאכן, נעם אן זיין עדות, כ'וויל נישט ווערן קיין קריגעריי אין כלל ישראל, און פאר דעם אויך כלפי אונז, זאג איך אה, איך גיי נעמען דיין קודש, אז איך נעם די קודש זאג איך פארן תלמיד חכם, גיי נישט טובל'ן, איינער וועט דיך צוקוקן, און דעמאלטס וועסטו האבן א פראבלעם, און פאר דעם האבן מיר יעצט מסביר געווען פארוואס דא א חילוק, סיי ווען ס'קומט צו תרומה, וואס דארטן זאג איך ניין איך דארף נישט גוזר זיין, איך האב נישט קיין פראבלעם מיט כלי בתוך כלי, מה שאין כן ביי קודש האב איך יא, די חילוק איז זייער פשוט, תרומה וועט נישט אנקומען צום חבר, דארף איך נישט אזוי ווייט אכטונג געבן, און אויב אזוי זאג איך דו חבר קענסט עס יא מאכן, יענער וועט דיך נאכמאכן, נו, העכסטנס, קודש וועט אנקומען האב איך א פראבלעם, פארדעם חומר ביי קודש, מי בתרומה.